Mamatira Yesu chifukwa iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali kana wina akunene silibe ntchito kusazila bade komabe umamatire pawo kulenga koma mamatira mbale mamatira Yesu chifukwa iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali kana wina akunene silibe ntchito kusazila bade komabe umamatire pawo kulenga. Yesu chifukwa iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali kana wina akunene silibe ntchito kusazila bade komabe umamatire pawo kulenga koma mamatira mbale mamatira Yesu chifukwa iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali kana wina akunene kusazila bade komabe umamatire pawo kulenga. Mamatira mbale mamatira Yesu chifukwa iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali kana wina akunene silibe ntchito kusazila badile komabe umamatire pawo kulenga. Mamatira mbale mamatira Yesu chifukwa iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali kana wina akunene silibe ntchito kusazila badile komabe umamatire pawo kulenga koma mamatira mbale mamatira Yesu chifukwa iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali kana wina akunene silibe ntchito kusazila bade komabe umamatire pawo kulenga koma mamatira mbale mamatira Yesu chifukwa iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali kana wina akunene silibe ntchito kusazila bade komabe umamatire pawo kulenga. Yesu chifukwa iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali kana wina akunene silibe ntchito kusazila bade komabe umamatire pawo kulenga.